Habis kemarin. Di Jakarta tuh di komplek saya tuh 23. Oh, 9.30. Minggu pertama, oh, minggu kedua, tiga itu langsung lari. Hat-trick dia, Bang. Hah? Hat-trick. Masih main. Kalau kalah, sikok masih. Sikok di sini. Kalah. lama udah. Enggak, udah lama biasa udah tipis itu. Udah berbulu dia. Udah 3 bulan itu. Kalau yang baru sebulan.